Sur là, ouais. C'est bon. 3, 2, 1, action. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wavulishizi na watsungizi watukufu wa zimbawa za matangazo ya mbali na mbali. Leo ripara ushabaha harumwa i place ya hunu Citadelle, Sineju, rije rihadisi mpapvi na mudiru jimla wa ili ORTC, mwananya Mahmoud Salim Wafi, ini mahadisi yatsokao harumwa baina yahe na watrangazadji, masuala ya mbali na mbali yabakiwo harumwa ihawa ya siasa ivumao harumwa intsi zilera zini. Rimdzise nazo ziliuma zisimhutadjia ave majawabu, wantru ilo mbadi warudungao harumwa zilera zini na zilera zijao, zimedia zilo pvani, wao ritsojua randise i hazi, na amna sirenga kama ushabaha ndzise suala la mwando. Monsieur le directeur, mudiru jimla wa dago la ORTC. Zilera zini, rishio mengoni mwa wanashama wa politiki mashuhuri, harumwa i parti ya CRC, harumwa intsi na harumwa ishisiwa, bali harumwa muji wa Mtsamdu. Zilera za mwiso zini rono ntrongo ba irijivia wasi watrangazadji, nde muonano wa Gbagbo na Ouattara. Hunu mana ntsi ntrongo ini kamwe shina mwaifanya, na wantru lo janibu kinyume na siasa na anyu, wasirongoa ma, wanyu nde mlo na itambu betsi wao. Mana ntsi ni ntrongo ndele katsu wafanyishiha. I wantru walo janibu kinyume siasa, mwakentsi, mwaparana, mwahadisi, rikia mwa dialogue, karisijua ma dialogue jeje. Bede, ya hijiri Côte d'Ivoire, ya riva msomo, mare para vwa mana siasa, tsomdzisa ma, mana ntsi nikajua kopi ya ntrongo nzuri ndezile. Kapvo suala langina rangeza au. Naam. Audhu billah. Assalamu alaikum. Marahaba mengi, marahaba nyingi watukufu ma journaliste. Na wantru ilo mbani musirudunga ha ndzia za direct na wantru rudunga harumwa ndzia za radio na télévision zilera zijao. Sipvoshele marahaba pvo mwakusudi mwanitsaha mba rije rihadisi mpapvi. Ritowe yatru mafikira, yatru maoni, hulana hawa ya intsi yatru yontsi pia. Ile kula mtru ajanlu apare faida, apare faida, na walo mbani kasi watia shughuli mkinisha twenda wapare faida. Suala namna laja, tsielewa mbani mkinishiha, introngo ya pvira Côte d'Ivoire pvo zuzi, huka ambani raisi mzamani wa Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo na wa leo Alassane Ouattara, waonana harumwa lijumba la ufalume la iho Abidjan, ha makswada ya hutia ndziani husuluhu zizo zapvira harumwa intsi yao. Nsamini mba ike lazimu mwashite kumkini, en tant que wao mtrangazadji, ili uyeledze, ile waoka wajudunga zitrongo namna zapvira, wajue wazidunge. Nselewa mba mwaha 2010, wafanyishiha vote harumwa intsi ya Côte d'Ivoire, vote zo zifanyishiha, Laurent Gbagbo adai huka amba ni nde azipara, Alassane Ouattara adai amba nde azipara, umwiso pvwangia umani wa tawaffu wanadamu wengi, pvwangamia mali nyingi. Ishe paro hana amba Alassane Ouattara ndavolwa yezi, hazi ndzia ze sharia she intsi yao, be wakati ni wowo, Laurent Gbagbo, raisi mzamani na wantru wajipara waka harumwa shiva iho La Haye harumwa intsi ya Pays-Bas. Irongolwa amba ni Cour pénale internationale. Harumwa maha 10 iyo, Laurent Gbagbo ajibambua hata leo maha 11, ije ithubutu kamba ni zihalati zile akorongolwa amba ni azifanya zifutwa, amba kafanya kosa litsoka olontsi. Yentsi karisingi harumwa talazuzi mwengi, be yo nde ntrini. Alassane Ouattara ambeleshe passeport diplomatique, amkaribisha amba atsuwaje harumwa intsi yao, ha Côte d'Ivoire, amba izana zahe za lazimu, zinafaka za lazimu, za raisi mzamani, harumwa fuvu la mali, harumwa nyumba, harumwa gari, harumwa shofera, pia pia za mlazimu. Be wantru walo Côte d'Ivoire waelewa amba umani ule wa hijiri, pvwangamia nyengi, pvwafu wengi, ilazimwani waje watie ndziani suluhu, wasuluhushani baina yao nao madhwamana wa siasa. Iyo ntrongo ndjema. Samini mba Wakomoro wanyu tsi wahainifu, wanyujua ndjema zarendwa. Wanyujua ndjema zarendwa. Ha namna ukamba leo Rais Azali 2019 avotewa, janibu zilo kinyume na waye, warungwa amba kawakubali. Lo shuwara lao, tsena yo haki yao watsujo wadai. Kulawana vavo na kakolu musi, samini mba wasi, Nabili, karisi horenga mfano Côte d'Ivoire. Be Côte d'Ivoire lazima nirenge mfano Komori pvani. Na mtafadhwali wa Komori, ridjisuse ntsini. Rikana umani pvani, ambao ka wahidjiri harumwa Afriki, au neka usihidjiri, izisiwa zatru zini zika zidukuha. Hatru hunu wasoro wamba udukuzi, rika ripara wakati pvani rimana. Ka wasi Mndzuwani akotsaha arongole amba waye Comorien, amba ye Mkomori. Mungu pvasi trongo zafanyishiha, wantru waheya na hushuka, hata riwaswili wakati ilo mbani, ndi wasi wa Komori, ndi rakentsi harumwa zisiwa zatru, haswatwani Mwali, risuluhishana na mtru akatrendreya zi trongo zizo, ndi raisi Azali Assoumani. Gbagbo, wakati ahadisi na Denis, na Laurent, na Denis na Alassane Ouattara, na mweshelele kalima mwambia, amba leo neka wami, naka dhwamana wa wantru wao. Wantru wamana wa uwana pvani. Mwakuhasibu mba tsi uwa wantru. Be tsendre, zilo pvenu hamba ne tsa uwa wantru, wami tsi nde nafanya likosa lilo. Wanya wangu raka radungamana wa shipvani, na tsopvendza uwabuliya wala mwendze. Djo ringi harumwa mahadisi. Basi nsamini mba, pvwapviri wakati pvani, pvwaka wantru wengi waka shipvani, na wantru wakafanya kosa, imahakama iwahukumu. Haile rongwa matini Cour de la Sûreté, na mweshelele fetre, wantru wao raisi Azali awaswamihi, awafanyia grâce. Isikitishao, nde zijanibu zile kinyume na Azali kazaparo rongwa amba marahaba ntrongo ile pvo ifanya. Au pvale wantru wale kakafanya kosa, au pvale wantru wale wakadhulumulwa, au pvale ile mahakama ya ntrambo, kila mtru ana djabu lahe, atsolitowao. Wasi Komori karisi ni rarenge mfano ha mtru. Nisifikiri mba Alassane Ouattara lazima narenge mfano hatru. Mana si rikana wananya, wakafanya zihalatwi, wahukumulwa ne mahakama. Wakafungwa zifungo za dahari, wadja raisi Azali arendeni, hahutsaha utulivu, ni amani, ne intsi, awaswamihi. Wahisa swamihilwa, nde mwandzani wangu, zuki wangu, chini, vice-président mzamani, Djafari. Wala kapvwasi mtru ala mwendza dja mwambe Azali mba wabuliye, be hahutsaha utulivu, awasamihi. Tsena waswamihi, nsafikiri mba ne, wanyu watrangazadji na wasi rifanyao siasa, na rilishiha nguvu ikhiana. Nisifikiri mba lilo ntrini, yo premier pas. Leo neka mfano, naka lidjabu dololo la pvapvo. Amba musidai hukamba ni wantru wasinda harumwa suala la twaifa. Pvwa wantru warongoa mba mpaka ma prisonniers politiques wabuliwe. Ngalo wasalia wadaiwo, nde tsazoledze pvapvo. Pvanu wakati ntrini, wami nawe na Bili na mtru wangine yatsolwa mba ni unu rongolwa prisonnier politique. Lazimu pvwake maelezo. Tarelwa mba kwelu, mtru na afungwa hasibabu nde shifungo shini, unu rongolwa prisonnier politique. Au unu prisonnier, be afanya kosa fulani, ile rongolwa shi droit, mba droit, prisonnier de droit commun. Neka kamustsaha mba mana rakentsi rahadisi mana mpaka eke mba fulani na fulani abuliwe. Welewa, tsi sijua mba pvapvo kwelu mustsaha rihadisi, au musifanya halo ili mlatsie wakati wa Komori bure. Tsena narelewe, Nabil, karisi harumwa umani. Kapvwasi umani, karisi harumwa umani. Pvwa mbambandrano fikira ya siasa ya janibu kinyume na yezi, na walo na yezi. Wo mbambandrano fikira. Wakati rakana umani, kawaka ndzame, wantru wasuluhu. Leo zedjiri ntrini, wanyu msihara yamba zapvira 2019 kazamuhusuni. Raisi Azali ashemeledza huka ala hala 2024 pvwa vote. Sha rimanisa 2019 uzo vote, tsi trongo zangina. Na mengoni mwa izikao zendesao zivoti, ine rongolwa mba i CENI, shikao sha twaifa uhuru, shendesao zivoti, imanda yao, yaani muhula wao ukomo, tsena uraisi wa shikao shini aka, Mwezi Mungu amhutari, Mungu atsombre amladze pvwema, insha Allah. Na mdje, rangale zile zarimanisa 2019, rizihadisi na kabla. Maana 2024, pvwatsoka vote za maraisi na 2025, vote za madéputé. Na mdje rikentsi na kabla. Samini, amba wasi karisi harumwa hawatsi ile mba kusujua lawa, mana usiriya, mana no, no, no. Risirenge ntrongo mbili, razilolesana, na zilo mba ni kasina wakati de wowo. Donc, usirenge washabaha, ba ishe mkini ntsi shipvani mpaka mtru fulani, de ahirongoa mba, he, na mdje rikentsi suluhu, de lazima na akubaliwe, na ka mtru fulani arongoa, Président Azali, ini mara ngavi ahishemeledza. Raisi Azali ini mara ngavi ahishemeledza. He, na mdje rikentsi rihadisi. He, na mdje rikentsi rihadisi. Ipara bahati, wakati de wowo, zuki watru Bolero, ashemeledza, Namdje rikentsi rihadisi. Airi, janibu za siasa zo mbili. Walo kinyume na lezi, namdje ritsanganyihe rikentsi. Na mtru uri Ahmada Madi Bolero, naka alawa nkime mardezini, waye asidjuwa pvahanu pvwalio taabu na wakao. Mana aka mwananya arenga fuvu harumwa suluhu la twaifa. Be, labda sura za wantru kazidjiviya wantru. Be fulani hirongowa, be kao ndjema. Tsina pvwata wadjema zatru wa Komori, wafa, wenda mbele za Mwezi Mungu. Wantru wasuwa rudhukuru de wao. Mba fulani karongowa mba rasulu. Basi wanyawe. Wao wende kiyama be. Sika mwangalia wasirilio hadhwiri leo. Ramwira ndjo rikentsi rihadisi, raja rakentsi rihadisi. Basi nisirongowa ha uzuri. Amba wasi wa Komori, lazima nirike na ufahari. Malheureusement, ihalati de wanyu matrangazadji. Kamtsona ndjema za shikomori, tsi de montsi pia. Tsi de montsi pia, tsena nsiretire. Kamtsona ndjema za shikomori, mwazitekeleza mwendze, ili wanyao wadjuwa warenga mfano. Mtsona de za wanyao wafanya mtsaha mrame manera renge mfano. Ehe, mtru akafungwa mkatwa, amba mpaka imauti imparise shivani. Kashinda afanya hata mwaha, abuliwa. Pvwatsi madibo pvuraha nalo, pvo wandzani mlibo pvuraha nawo, nsamini mbane, wa walio harumwa iziva, au wa walio mbani wasilinda zimahakama, nisifikiri mbani, wakati wa utsoja, nehika wahubuliwa, nehika wahulishwa, nehika wahukumulwa, waparwa mbani zo watuhumilwa nazo, kazisi vavo. Hahumaliza, nsamini mba wananyasi, janibu kinyume leo na wasi. Neka mna ntrongo ya huifanya, labda mfanye haraka haraka, wananyasi wanu walio mbani, waharumwa majumba wabaliwa kawahukumulwa. Wahukumulwe haraka, haraka, pardon, wantru wadjuwe mbani halati na likosa la wantru wanazifanya ntrini, kaka wafanya, waswamihilwe, wende zao, malalo Laurent Gbagbo alishwa, mfano hadisi, au wangina, kawafanya, wadjuwe zo hukuma zao, ili wadjuwe wantru wake harumwa utulivu na amani. Naam. Monsieur le directeur RCM 13 na Radio Dunawel. Ngapvo wandru wambao ukana malgré ye roho ndjema raisi yakahandza itsi harumwa entsi inu, sho wandru ikao ndo mwamzingiza, ani katsamba ndanyi mwamzingiza, pvo baadhwi ya wanashama ikao ngwao harumwa yezi pvanu leo, ngwatriao djido, eze ndrongoo ikao ndo raisi yandzo azifanye. Zinu mengoni mwa eza tsongeza wandru wa siasa wa haraya kabisa, hudja harumwa mkontsi unu, ye ika kapvatsi mazahidi yahe makungumanyo mbali na mbali yahe dunia. Waonesa mfano wa mahadisi yafanyiwa Ndzuwani pvanu uhusu ye mabahazazi ne sirikali. Yende mifumo mili miraru ye sirikali washangiria we yezi pvanu leo, wadabwa ze ndrongoo izo, hata mpaka ndapvasa, hena usiku mabahazazi ngwatsunga ureklame za affaire izo. Ngapvo na ndrongoo zasa zadunga harumwa mivaheli iyo, ka raisi ngudjitolea handza afanye ndrongoo ndjema, sho walo bamvuni, ngwendo watra djido mwisizoni. Donc, kwetsu wanika uaminifu. Ukaya wadja waruwa bwe mahadisi tsena, ikaya tsi ndrongoo zidjo utsanganya wandru wendji. Yewe kutsona manga hatwari ka wandru wa mada wao, washangiria raisi, wamba ngwandzo mtrini harumwa ndrongoo ndjema, na bavuni ngwao ngwao izo ikao ndo yandzo wafanye. Hamarangi na karadhi mwananya, keradhi be, nsamini mba rehemu tsaha, rihukumiane, hazi zo rituhumiao nazo yo tsi nyangu. Neka usinihukumu, mana usinituhumu, yo tsi nyangu. Nsamini mba kapvwasi mtru hata mbele za Mwezi Mungu, mtru kasondo para hukuma, mana uka utuhumulwa. Mbele za Mungu, naho de haudjo, usuhukumulwa, mana urendre. Ndo wananya wasi ntrini, mpaka pvwake shahidi, basi mazahidi ho kakatsu wenda zao. Djo wende zao be. Ntsupva mfano. Tsena rikubaliane. Wakati rakufanya suluhu la twaifa, narelewane ha uzuri, waka mazahidi, dihalo tsi dihalo. Lifanyulwa, liisa, sharia shivotewa, oyo yekentsi pvale hata, remo para wakati endre dzayo, mana zaisa, yani, fungo zao ziisa. Bo wakati de wowo, madalo rizirongwao. Isharia shaka pvani, sharia shalawana, sha mwando, shalawana, na suluhu la twaifa, yani, likatiba la Fomboni, shibuziwa. Shibuziwa. Iyo, même si pvwa wantru wadja warivirilia. Kawasina furswa ya hurikumandi harimwa entsi yatru, ukana mfanye djau, na mfanye djau. Nami nsamini, tafadhwali mwananyasi journaliste. Nsamini mba, zilo duniani ho ndziro taabu zafilisha wantru nyengi, rana zilo hu, tafadhwali. Na mtafadhwali. Tsisoro mwamba ni ntsi senda we afete, 100%. Tsisoro mwamba lemba pvo utulivu, 100%. Be tsisamini amba Union Africaine, au Nations Unies, isitowa mtru aje, mana lazimu mdjo mwangalie ntrongo za vote zidjao badameso. Kamtafadhwali, bo waswafanya siasa, madhwamana we ntsini, sijili namba iyo, tsi nde ntrongo tsotengeza wantru wa warendeni, wapvuwe wantru wadjaruone. Vote zipviri. Mwekubali, kamwekubali, mshindwa. Alimuhimu mkamdja. Taka mwambani mdje dedeni. Neza pvira pia kamwadja. Be pvale, ale hahutsaha huwania. Mana yezi nde wanilo be. Wantru wasiwania yezi. Tsamini mba. Djelile wakonda uimi Nations Unies weleza, tsotsamba, tabu ilo Komori swafi ntrini. Ani, wo wanadamu ilo mbane, waheya na critères za umitrango yakentsi. Amba neka harumwa ntsi fulani, trongo kadha ya halini, trongo kadha ya halini, trongo kadha ya halini, ntsi yo rongolwa mbane harumwa crise. Yo tatsi mpaka wasi riwarendeni, riwaire. Tsodjuwa riwaire, mauri wo wahiona, wo djuwa hudja. Mana wakati lo mbane ra wanashama wa makungumanyo mahuu ya dunia, wantru ngo batsi mpaka riwaire, iwatsudja wa intervenir directement. Tsamini mba wakati wo Mungu asiridjaanlie rawaswili vavo, risa ripviri, risa ripviri. Na idalili wakati raka harumwa zitaabu, wasi wenye radjisuluhisha. Na mtafadhwali, neka usini hukumu. Sisi rongowa, basi wa mtsi mkurubifu no Azali. Ntsamini mwananya hali yaho djuwa ne siasa ya, no ukurubifu no nguna président Azali. Na udjamaa ngu ne siasa inu, ne sirikali inu, wa mtsi mkurubifu no. Usintuhumu, ilo shwara laho. Tsodjo ntuhumu, tsishindu uziya be. Be neka kusi, pvao labda kusidjamini. Maana, we mosho kentsi na muhadisi, usinambia, wasi ritsaha ritsengele. Be usinambia mba, aha, zivote za vena mel 2019 kazakiri. Zo sarviri. Narende de usoni. Donc, ntsamini mba neka wawe kusidjamini, hushindo nkabili. Harumwa muhadisi. Harumwa muhadisi uyirongowa vavo. Wafanyilwa ko mtsisijua, mana sincèrement, watso dini hukene vavo. Mkataba wafanyilwa baina ya ma commerçants ne sirikali. Tsamini mba ntrongo zo zisifanyishiha. Hangu dju, zo ndjuwao. Leo chambre de commerce yakentsi, structure yakentsi ya nyumeni ya commerce, ina mahadisi ya weti ya d'une manière permanente, o ne sirikali. Donc, katiba lo djofanyishiha, bali katiba le ifanyishiha, be hungeli handziani zi conditions zo tsi nyangu. Halatu idjiri deni pvanu rabu zina rijiliani. Narongowe mba kazafanyishiha. Nde sirikali, nde ma commerçants, vavo narike wantru ritundao za kwelu, hata ridjuwe mba ne, deni nda apotowa, hata li mkatiba ule kawana, mkataba ule kawangeli ha ndziani. Be tsi na ntsiregeya ndrongo mba. Leo neka wananyasi mlo kinyume na yezi. Kamsija. Mana msirituhumba, tsi karina ufahadisi ta siku moja. Hudja radja rakentsi rahadisi. Wantru wao kawatsodja. Maana, wakati pvwaka crise Komori, usa upviri, wala kapvwasi ntsi duniani, yalala ntrindi halini kaivo, kula ntsi na zitaabu zayo. Be hu déplacer responsable wa Union africaine, harumwa Conseil de paix et de sécurité, au Nations Unies, harumwa Conseil de sécurité, warenge décision, ili wavelehe mtru Komori, mwandzani wangu, tafadhwali wafanya siasa, musele wamba zinu wamba ni zini kwelu zi critères za hu déplacer wantru wao, kazivo, tsena risimie Mungu zaja, tsena risimie Mungu zaja, kamtafadhwali, raja rakentsi rahadisi, pvanu tsi karisimana. Zahatru, ntrongo moja nderi mwambioni. Hala, hala. 2024, pvwatsoka vote. Au nambia ntrongo ilo pvani ntrini, sho hadisi ntrini. Sijwanyisa de yezi. Sijwanyisa muhare. Kila mtru apare shahe. Mana neka pvwa mahadisi, ya mahadisi ya mbambanano wa siasa. Na hikaya wasi leo rendresa we ntsi. Musituhumu. Musiona, karisi mba risituhumu. Musiona mba karisi ndesa fete. Na mie Mungu, neka Mungu atsombani mdje mrenge mwendese fete. Bwasi karijwanyisa yezi. Karijwafanya mahadisi ya table ronde ya nyisa yezi. Amba urenge u secrétaire général, nrenge u directeur de cabinet, na mtrawe tsi de iyo. Sha rangalie za hususi ya wa Komori. Na mdje rambie mana hadisi msomo. Rimwiri ni wakati mwingi. Rimwiri ni ripange ensemble wanyika mdja. Donc, neka mdja rafikiane tsena. Tsena ila mwilo fete mbani sha ruhususi ya pvanu kentsi hadisi. Hala, hala. Risikabili mbwana za siasa. Zilo 2024. Wabaki maha miraru. Leo. Na mdje na bonera. Djerengeledze. Ile ridjuwe mba rehemu wasuli hoho. Risifanya vote za amani. Tsena wakati liwo unu. Naam. Sina suala. Hulawana na i mapoliticiens ikao mana wapvira zamani, à part ya wao ikao mana ndo wafungwa. À part ikao mana ndo wafungwa, urde Musa Twaibu na Docteur Ikililou Dhoinine. Wandru kawaki hata pvo hanu ntrongo ntsi nde itsongesao wandru walo shidzani, mbani kaswakia. Ah, ala no speaker mba. Sina suala langina sina wana DG. De hulawana na harumwa i Medina. Wakati wa Medina, waparongoa suku harumwa micro, huka pvwa preuve zahusiana na gouverneur Salami, hulawana na waye ukamba waida atowa i amri ya walo ufanya i, leo tsusubuta wa média uregeze suala lile. Nisifikiri mba ye masuala hudisa, nisifikiri rabu zila basi. Nisifikiri mwananya journaliste wa Alfadjiri, wantru wangu, wati Musa Twaibu apvapvo, pvanu na Ikililu apvapvo, ndawatise mana ntrini wakentsi. Yo choix, yo choix ya politique. Kila mtru ufanya siasa, weka na yahe maendeleo ya mtwalaa namna pva. Za hangu ndjuwao, shi siasa, oka wafa. Wasidjipanga. Wakati ntrini ndi watso, towe zitswa. Tsupva mfano, Président Azali 2006, amba yezi Rais Sambi. Rangu 2006 kamwaparo mona. Hata mpaka 2016, 2014, 2015, akwenda pré-campagne nde mwamona. Aka marengo yaka notable, akongi arubwazi itini. Tasawari, benda watise wenye watso pvali djawabu. Lilo nisifikiri mbali djawabu, suala lo tsisili aborder tsena encore une dernière fois. Mana, tsirongoa na hurongoa hadisi iyo, welewa. Preuve zi pvandza para pvanu, wantru wasinda nde zi mahakama. Donc, namkeradhi. Kapvwasi, wala kazi, wala tsi mhara, ndo fikira pvanu mba tsi mhara wa muhulidjibu. Beti silidjibu tu mana kaisina mana, wakati wa usa uko mana, muntsi ya masuala yo, wakati wa handra, wakati wa pvili, wakati wa raru. Risizi ya pvapvo, ritsinda na masuala langina, kapvwa langina. Naam, wa Suala, Monsieur Rafi, ntsipvendza urenyese uhawone waho, usipvasura ntrini yezi ikao mana nde yapangia na mawaziri. Mawaziri ikao mana wao wasisi mbao madhwamana watsanganyisa ya masiwa ne ikao mana, wasikaruwa ono pvapvo na pvapvo, yaani wasirongoa ha lugha ya shidjeni maministri. Ministri, hali unu ministri wa shisiwa au unu ministri wa masiwa ya Komori. Bweni naida djawabu lo lapvo tsi djangu, baishe na hirongoa litsoka, tsoka djali yangu. Na mi lindjipviya li suala, tsi nyangu. Iwenyesa ukamba ne, tsielewa mba, nayo kweli. Na mi nisirenga ushabaha unu, rongodzani wasi wafanya siasa, tsi nde maministri tu. Waporona opposant dja Ndzuwani pvanu. Amba djanguliza wantru watsadjo wantru walo hunu. Aghlabu ra wangazi, mpula opposant ka Mngazidja ka, surtout wenge nao, wantru wakili ya mbeli ha wengi. Zo nde zikweli ndi Wangazidja, harumwa siasa. Kutsona opposant, adja pvani mba sidjona wantru, labda na kasi kwa para mwandzani hamdali ha mashughuli ndadjao. Na itwabia yo twabia ndziro. Yo twabia ndziro shi siasa. Zo kweli. Mawaziri, mamana, okadja harumwa ezisiwa, apari ya Ngazidja na Mwali na Ndzuwani kwapviri, mpaka siku walaliho mashughuli. Zo kweli. Na yo halatwi. Na iyo, nde itsongao, pvwangia zidhwana zile, zipva nguvu wamenyefu. Uka, mawaziri zo kweli, mba mkini taka wadji, amba madhwamana wa zi idara zao zilo hunu, Dedeni, wao kafanya hazi de havi, au wao de havi. Mpaka suku raisi Azali ajao, wadungamanao, warendeni, waja na Azali, président Azali, waja wamono ende zao. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nsamini amba djeli raisi Azali, juhudi azifanyao, ukamba ni harumwa mwezi ushashi mara mbili, apvira harumwa masiwa ya Ndzuwani na Mwali, sifikiri mba ezi yatsodalihwa na harumwa masiwa yayo. Kapvatsi mba atsojua pvale mba pvwa yezi ya daula, Ndzuwani au Mwali. Wantru waelewa amba ne, yezi de Ngazidja, kapvatsi ministri zo haki, zo kweli, zo de zikweli, na mkeradhi. Ba ishe tsoka pvale mba, nisirongoa ntrongo mba tsako lazimu nerongoa, yo de zikweli, ata en plus tsena, pvwa ikata na ntrongo ya hidjiri shisiwani hule. Kade Ndzuwani, kade Mwali, tamba de maministri wa Ndzuwani, au de wa Mwali, na mwende hanyu. Mauri ile ntrongo ya husu de wa Ndzuwani, au de wa Mwali. Ipara wakati wasihubuzidza. Rontsi pia. Madhwamana wa siasa. Ra walo kinyume, ra walo pvwamoja na yezi. Mana iyo, de tsongao, bungu angia, avehetsa, ata mafikira wamenyefu yale rendeni, yaja ya tsaba ya harumwa intsi. Donc, wakati uja, wantru waelewe, amba neka uvolwa dhwamana itsoko yontsi, ata mudir, directeur général, ata waziri, ata untsini mwa vavo, ile dhwamana ya daula. Lazima ni ujive ifurswa, ujive nafasi, ungie harumwa masiwa yabaki, Mwali, Ndzuwani, meso ho, kamgwa wapvendze, insha Allah. Ne mauri yatrotsoka pvwamoja, ili wantru washinde wajue mana, nisifikiri mba ni wahika dhwamana. Usingia harumwa zi idara zaho zilo ntsini. Ndo tsushindo ujue zendrao na zimenyehao, ili shindo umjilidze uraisi we daula, amba pvwa imenyehao, pvwa ikiriwo. Tsi towa msomo pvanu, tsi hukumu mtru pvanu, be nsamini mbani yo constat waifanya, yo kweli nde waona, zo nde zihidjiri uka kweli wantru wani, karisi viriliana. Hahuzi ya suala lo, nsopva mfano. Pvanu hatwari iliyo, tsena namkeradhi. Mtru kasirengwa ministre, maana au waye mtru wa siasa, maana au ye mtru ntrongo fulani nde rimlinda unayo. Sirengana ma ministre harumwa ziezi, maana mu mdji wa fulani. Au fulani ule mdjini hakao, we tafidjo hakuu. We rongwa, we la nkeme. Au we djo rongwa tengweni, au. Nsopva mfano. Pvwedjiri hadisi Komori hatru pvanu, kula siku wa mwirongowa. Pvwaka waziri arengwa ministre Ndzuwani pvanu. Basi siku ya handra ako, uka paro na Ngazidja, aendre Ngazidja, mba nde pvwalo ministre. Aendre capitale yatru, nde pvwalo ministre. U ministre wahe Komo, arigia dzahe, amdjini hahe, mtru kamdji, amba arendeni, awa arendeni. Kusuna amba yo gashi, yo rilatsa. Mtru aka waziri, karisi mwona marengweni. Ndi widzisa ya Ikililu na Musa Twaibu mfano, karisi mpare ya faida. Pvapvo wakati uja, ya wasi hutsa uwaziri, epvanu mtru urimrenga uwaziri, mtru ntrini. Epvanu mtru urimrenga, tsi nandani, tsi musaribia rais Azali, mana yo risa, mtru nomba ni mtru wando mwakentsi pvahanu farahani muhadisi, mtru kamrongoza tengweni. Yo kaikiri. Mtru ndo kentsi nayo umwambia. Mtru arengwa waziri, lazima ake na zi critères zo pia. Basi bwana uwo, amalidza waziri wahe, harumwa i Ngazidja, ani Komori, atolwa waziri, arigia dzahe Ndzuwani pvanu, kapvwasi mtru amwona pvanu atsuka wontsi. Yo rikodzo. Mana mtru enda atake waziri, aenshi harumwa faraha za daula. Asijue ntsi namna endrao, lazima katsuka mbani akentsi na wasi marengweni, risimparia faida. Donc, wakati uja, wasi udzisa na suala, ehe, nisirenga uwaziri unu, unu wangu, au unu wa djema zangu, au unu waziri, ha faida ya intsi. Naam. Bwana mudiru wa ORTC, Djalaluddin, journaliste Al Watan. Tsina masuala mararu pvanu, ikao mana suala la handra harumwa i siasa, lera ini pvani risihisi amane pvwa mvurano, ama i ntsorongo ama i mouvance présidentielle. Hali pvani suala lo pvani karisenda harumwa crise yangina par rapport neni mlo nayo ya i opposition. Est-ce que pvani ni tsi crise yangina de rijao nayo? Ya pvili, bwana raisi wa li jumba la mawakala, tsi hale pvani, aka akuzuru, afanya mionano harumwa ye shisiwa sha Ndzuwani. Bali izo zilawao hunu, tsi de kama nde zaenshi, razenshi, be risidzise li suala pvo riziki yao, amba ne, asifanya campagne, kufikiri ya 2024, yani, suala la mwiso pvani, risirenga mwe géopolitique, récemment, risiona rangu hula wa Haïti, Mali, Bushini, pvo zuzi, zi assassinats kama nde zao zidjiri mbeli za marais. Hali pvani harumwa intsi ya Komori leo, na one hawa rilo nayo leo, fikira mori delini na mesure ntrini de mwasifikiria, si musizi fikiri ntrongo zo, marahaba. Ewa, nsidjibu de la hwisa, pvanu mtru mwendza mafikira mayi, kushurumzia. Wana tsena ndrongo mbani, na kakula ya djaliwa mwanadamu impare yo mpara. Nsamini amba halozi pvenu hao, halozi pvenu hao. Zini za Haïti, de wantru wale walwa kurubifuni, waka kurubifuni na urais wa ya Haïti, wabuwa mlongo wantru walwangia dagoni. Yo question uaminifu ya wantru walo na intini, ne furswa ya humvirilia udhwamana. Walo na ifursa, walo na ijiri, walo na jukumu iyo, samahani, ya ukamba wanu wavirilie zintrongo. Be mtru alo na mafikira mayi, nsamini, tsisijua, be, tukaji. Nsamini Mungu mbaraha, risike mba Komori riwaswili pvapvo. Wala mtru wo kushundu mjua. Pvo zitsi yo Bushini, isirongolwa ari. Mba pvo wadjeni, wahasibulwao mwono pvapvo. Kwa wapvendza shinda wazifanya, kwa wadjali wazifanya, mana Mwezi Mungu kapvendza, ipvo idénoncewa na wantru wa yo waparwana. Hatru hunu risimia Mungu mbani risiwaswili pvapvo. Almuhimu, Mungu atso mhafadhi urais watru ne ntsi yatru kamili, ka Mungu apvendze. Nidje harumwa lisuala la pvili, pvale likadeli pvi, de za vice-président Mustadrani wahe jumba la mawakala. Pvanu mwananya Jalaluddin, c'est ça? Pvanu wasi wafanya siasa, wasi kula siku wasuka campagne. Pvanu ta pvanu nakentsi, pvanu ni campagne de nifanyao. Pvanu nisifanya campagne, pvanu nakentsi pvanu. Be pvo wakati tsule swafi mbani, wasuruhusulwa, ritizire mapvareni, mazilindoni, rihadisi na wanadamu. Mfanya siasa. Kula suku eka harumwa campagne. Mana pvale mana ya kampanyi, ile urongolwa propagande, ile pvale nseledza wantru, ndi yangu mafikira, wadjo wandunge. Na neka mustadrani président wa assemblée, kasifanya zo basi ya wa, wetsi mfanya siasa be. 2024 iyo, kesi mbali na siasa. Mana kakwangia harumwa intsi, harumwa imidji, harumwa malago. Wakia zo wanadamu warongowao. Wakia zo wanadamu hulindiliyao. Wafanye vote urende. Ile zapara wanya wale 2019. Wakia vote za wantru, mbio, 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 mbio. Pvo wantru pvale mba taka paro tse mundru wao Ndzuwani. Pvo wantru mba kaparo tse mundru wao Mwali. Pvo wantru mba tse Ngazidja uyo uyo, Ndibwavu mara ntraru, yaani Ndibwavu mara ntraru, yatsanga zisiwa zatru zo ziraru zinu. Ngazidja Ndibwavu, kaparo enda. Arwa ka, ndenda ko huvote mtru kahushi. Mtru kaparo hona mtsana. Mwibiwa ukana mtru akodja pvo ndo ibiwa. Basi nsa encourager. Kakula mfanya siasa, haswa tani vice-président Moussa Dramé, nafanye hazi yahe wale kesi menye. Kula mtru aparo shabaha nafanye, naendre, andrakiye maraiya, asukumulwe, alihidziwe, arongodziwe nayi, abusulwe, atulwe mwau, atulwe mafu. C'est comme ça, siasa. Maintenant, harumwa inu urongoa pvanu yahe G10, ndeyo itsawo irongowe. Wami, ha hukamba mwana wa shama wa CRC Lombani isifeze parti we mouvance, wantru ngo kaza ndjivia, namna warongoa wao, wananyasi rilo harumwa we mouvance. Mana nsamini mba leo, tsimkia président Abdul Wahabi, muhu wangu, wendji wafete mamu mtukuza. Donc, tsimdjibu, be nsidjibu, be zahidjiri. Nsamini mba ne waye mkurubifuni wa président Azali, ukamba na hikapvo wantru ngwe mtambisha weke lazimu ana ramwambie yo ndrani. Nsamini, badi neka baliliwa mba kasudjuwa mona. Nsamini mba ne, ike lazimu ana ramwone amwambie. Narelewe swafanya siasa lo harumwa mouvance. Amba neka, pvo wantru ngo kasendra entre nous. Yo djoka. Pvanu wananya, walo pvwamoja, famille, wantru ngo manizo, kazendre, tron kazendre sawa sawa. Be pvwa qualité ya huzirongoa. Au ile frustration, au ile kweli sahe pvwa kasendra. Mfano nshiha, leo na kansi djokia ije G10, wasirongoa amba ne, wasi ratare rinenda harumwa dialogue, be mpaka ma prisonniers wabuliwe. Na iyo, na mtru arongoa kalima mara delini mba prisonnier politique abuliwe. Unu mtru wa sharia, unu mtru alo na ntrini ndibwavu, harumwa dhwamana ndibwavu, harumwa maavoka walio Komori. Nisifikiri, ule hukamba arongoe mba wanu wantru wa lazimu wanu wabuluwe, mana wafungwa ha siasa, ika lazimu wanu areledze, lele ne rongoa pvanu. Mana mtru wa sharia be, we mtru wa mahakama. Ika lazimu wani areledze, amba mana nirongoa mba wantru wani, wafungwa ha siasa, mana ndipvo mba ne ntrongo ifanya, yo tsi trongo ya, yo trongo ifananao na siasa. Be yo nyangu mtru hurongoa mba prisonnier politique, yo nyangu. Bo hambilwa mana ntrini, urongoa mba ne prisonnier politique, kusiriva majawabu. Wami ntsudjuwa ndrongo mba tsi prisonnier politique. Wo urongoa mba ne prisonnier politique, opvo tsi shindana bure. Na kuwalindiliya, warongoe mba, wananyasi wanu wafungwa hale, malagoni, mahakama na ifanyishihe ivo. Nsamini mba wakati ulo na raisi, rulo na yezi, rikubali mba risivirilia, ndo wasi hufundra na zindjema. Nsamini mba ne, ke lazimu wani, Président Abdul Wahabi, pvwamoja na wananya lo harumwa mouvance, G10, wao neka wana ntrongo haraka wasaidie nde mahakama ya wananyasi wani yafanyishihe. Neka pvo wananya walo prison, ilo mba ne, wantru wasona mba ne, wao lazima wanu wake mwendze ili wadjuwa participer harumwa mahadisi, yo ndo mwana raisi wantru wa hadisi. Badi raisi agracier wengi, aswamihi wengi. Ngondo kentsi harumwa micro mara nde zini halini, umrongodze mtru ili yo mba ne, mara ndo wami, wamudjuwa tsina président Azali, wamudjuwa hadisi na wananya wa siasa, rilo harumwa yezi, mara ndo opposition. Tsidjuwa mrongodza raisi usoni mwanya harumwa micro. Namwone raisi, nimwone semba. Hahutsaha mahadisi yale rarongoa riatrie ndziani, yatsoka afudhwali, mtru fulani na fulani, alo harumwa zifungo fulani, rimpare harumwa mahadisi yani, wasalia kawahukumulwa, rasa, wasalia wahukumulwa, na rifanye jitihadi, wauka wahukumulwa, wahukumulwe, na wo wahukumulwa ridjona. Haya, na ruwaswamihi, ledjo rendeni, ringi harumwa suluhu la kweli, na hupanga zivoti zijao, mwaha 2024. Donc, kapvwasi crise, na risi mélanger, risitsanganye, hukamba tsina mwana trongo na kumlindiliya, nde halo. Angalia, wasi wafanya siasa, ini mtru kasifanya bure. Nsamini mba hata quartier ni, watsopvendza uke mba ne, o ndo chef wa quartier. Hata mwana quartier le mwangadza ul domino, Wapvendzo ke pvale, ule mala tabun pvale, odo kumandi ule domino lile. Kawasi, yani nde huba mwanadamu. Mwanadamu atulwa huba ya hukamba ni, wepvendza aendrese. Donc, ungia harumwa lishama la i mouvance, wakodjilindili amba utsopara dhwamana fulani kwazipara kusone i différence ya dhwamana zile kwazipara. Na lifikira la ritsanganyisa pvwamoja, usitsanganya zontsi pia. Iyo nde problème rilio nayo. Iyo nde problème rilio nayo. Kawasi na mtru moja amona pvale, harumwa G10, mba ana dhwamana. Kawasi. Mtru olo pvale, kawasi na dhwamana harumwa yezini. Bimaana, mba pvapvo, pvwa ntrongo ilo ya dzama monu pvapvo. Tsisi watuhumu. Iyo nde yangu, ankili ndeni, sarbi yao. Voilà. Suala langu, mwananya kandisa suala pvale, nyesa amba miongoni mwa wantru walo moni mwa yezi, walio mba wasi mwaranje ya mfaume, ile mwadjo mwandresa fete. Ika habari yaka idjiri pvani, ba pvale ya ulawa, namna ya ukama, namna ulawa serikali gouvernement ija irongoa amba tsi ndjema za idjiri na namna kutsadziwa. Be kabla ya pvapvo, waziri wa défense akarongoa amba ile malezi. C'est-à-dire ntrongo ilo metambisha wa Komori wengi. Introngo yo karakia amba mfaume au pvwa suite logique, harumwa introngo yo, ne wasiri yenshi shi utangazaji. Amba, namna kutsadziwa kaka ndjema. Haurongodza wananya wani. Sitsanganyisa na suala la vili zile razini kawasi tsuko. Tsuko wavira kavu, kavu, kavu. Tama pvwa maraiya waenda watawasubutu warambia harumwa micro. Pvwa waziri alo na yankiba, c'est nul. Tsi irongoa moda halo irongoa. Taratibu ntrini nde mtru ziteo ndziani, wanyu wantru ilo mali mumstarbiya u président zitrongo ndjema. Hata wantru wake harumwa salama. Awami tsa swala langina wapvo. Ritanabahi ukamba raisi wa daula ya Komori asika airongoa ntrongo, zilo amba lazima zifanyishihe, kasitulwa ndziani. Minhum, siku ya inauguration ya commissariat de police ya hunu Ndzuani, akarongoa, akaripva mezi miraru. Amba zi passeport lazima zifanyishihe Ndzuani, na keke isikiri, mashina zipvulwe zidje hunu. Isendelea na mwaha, yatsungisa ntrini. Ewa, iyo sasa suala lo lisinga sasa wana lini Nabili alirongoa. Nabili, nisikubali, pvanu, kula, rapvani rilo madhwamana we ntsini, rapvolwa signature na raisi wa daula, kila mtru arendeni, adhwamana nazo arongoa, nazo arendrao. Narelewane fete, kila mtru adhwamana nazo arongoa, nazo arendrao. Tsisina droit, ndjo nikentsi pvani, nihukumu makalima yarongolwa na mtru fulani na mtru fulani. Weda djuwa mana kozirongoa zizo be. Mana waye arongoa dalo zinisao, pvwala madhwamana wa sirikali warongoa, almuhimu, zipvenu hau kamba ni zintrongo kazapvira namna za kulazimu nizipvire. Yo kayandzi kesi ndzame. Isiregeya na yo nde furswa. Pvani hatwari. Wasi tsena samahani, twabiya ya shikomori. Wasi uona, be wasi uona rendeni, rilaumu, be karisubutu imarangia ndziani, razitia ndziani. Rontsi piya. Pvanu inde libimbio latru. Shipvahanu pvwangina, ya kulazimu nipvwala wantru wa kwelu, warongoa amba, zile za mwidjiriya ba pvale. Mmeso wa mmeso wa djini hidjiriye. Ndihalilo. Yorongola wantru ima wafanya, shuru mantini, partie civile, société civile. Wapvola wantru wadjipanga amba, ba pvale karipasa. Be namna yi hufa, ne hudziwa ba pvale, zaritukiya, risima ridjuwe amba ntrongo zini zisiya ndihafi. Sirikali irongoa nyengi, yukaka mwaka maranya kamwe mwazidunga, kasitulwa ndziani, Nabili, kamtafadhwali. Wantru wadje constituer partie civile, waima, wadjuwa, zo zihidjiriwo. Zilo amba ni sirikali asirongoa, pvale sirikali, weka na shtighali zahe. Na shtighali zahe, karongoa amba ayi négligé, be asangaliya, ndezi zilo amba ni, yani, haraka, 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 haraka zilawe. Pvapvo neka mtru unu adalihwana, kasina wantru wa humrongoleya, wa kwelu waima. Ka kwelu usiriya, amba ni sitso hupara meso. Hari mtru afakari hiwola, tsi bora waima na bonheur wadjuwa, usinambe utsofungwa. Kwa wendre kwafungwa, ça dépend na lo tsondo rongodza mtru. Na kaondo, nsamini amba neka ondo lo rongodza mtru, haumuwa rahara, umumweu, wa utulivu. Badi neka mtru wa peu, katsa hukiye. Wala humdeliya ba pvale, hawafana na ba pvale, nazo zahundra ba pvale, tsi nde haripvwa zi Facebook zini. Facebook kaideliya mtru. Facebook kaideliya mtru. Yo rongoa, nde rongoa mantini, risirongoa zihidjiriyo. Ehe, be husitiya ndziani, rontsi piya riregeya nyuma. Sava moja nawe. Kaka pvwasi gazuali, kaka pvwasi lasansi, kaka pvwasi, ndistambiha mardo halo tambihao. Nsamini, amba, lazimu haraka rirekebishe. Tsena haraka rirekebeshe rontsi pia. Haswatan wasi madhwamana. Nsamini mba iyo lazimu ritsihe lawama iyo. Mana ntsi lino mane wakati unu rendo pvanu, zitrongo zivunguha harumwa intsi. Tasawari, tsisitaha mana, wamtsi nde waziri wa yankiba, wamtsi nde waziri wa biashara, wamtsi nde waziri, tsisi harumwa dhwamana zo, tsishindi udjuwa ntrongo tsoka yontsi. Be nsamini mba wakati wa hurekebesha. Wala mtsi tsakodja pvani, nadja nafanya mahakama ya waziri wa yankiba. Tsisamini mba ili yanihentsi pvani. Nsamini, nsikubali, kwelu, amba ne ntrongo, kazisi halo zako lazima nizende. Kavu gashi, kavu ile, kavu ile. Iyo lazima ni ritwaliye, ntrongo ini isike. Isike mba yahiregea. Au isike kashundu itawa 100%, mana li hatwari nde iyo ini, mwantsi ilo mbane, kakula rishilao, rishilao, ndera ko lazima randa so fikiri ya rontsi, mpaka shilao mwendze dalili lezini, kaka pvwasi mouvement, ntsi singi harumwa crise. Karadhi na bili, tsakodjo fanya procès, nsikubali sa pvamoja nawe, wami ni nistambi haja, donc kazisi, tsisipara sho lazima ni nipare, be wakati ukuru uja, wantru ukentsi, wantru wapange. Na iyo, djeli rika Wakomori rakwelewana, yini nsifikiri mbane iyo nde halatwi, djanibu kinyume ne siasa waifanyao. Oliahuka, ambane, wadunge sirikali. Waonese sirikali zo zako lazima ono wazifanyika wasizifanya. Hahu faida ya maraya, sha watriya shughuli, mbambandrano wa siasa. Hewawe, tadagon hahu. Waifanya barnamaji. Na kamtru mshe kahambia, he, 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 bale karunga mbara kufanya ntrongo kadha, no usifanya kadha. Mwenye utsofanya ndezo ono maslaha. Bo lazima ndi opposition, ndiya ko lazima nike ya kula siku herekebisha isirikali. Mkamwetsi barnamaji kadha, sirikali ndiyo pvavu, yo uzurongoao. Raisi wa daula arongoa, zo kweli, mana ntsi ni passeport kafanyulwa. Iyo, kalazimu pvwake wantru wamwamba, he, he, makalima ya raisi ayarongoa, ndezo uzurongoa pvavo, kamsi yatria ndziani. Pvavo pvo halatwi, pvavo wantru wamzingidza raisi, kawasifanya, zidhwamana, walindo zo na maraya. Iyo mtru arongoao, uwo mtru lombane, asidjipanga hudjo ruma ntsi, awarumu ntsi be amwendze, urongolwa mantrini, opposition shizungu. Be, zirongolwa, zile kazaruhusu, zo passeport za shi, zirongolwa pvani. Zo passeport zindofanyilwa Ndzuwani, wasihundra hunu risipara zi passeport zatru. Ha nafasi, sabu selwa ntrongo karina ni kati ya shughuli. Na hurongoa amba effectivement, zo kwelu, zi passeport zo zofanyilwa hunu, tsisi nde duwani mtru. Be iyo pvwasitwaha logistique ya kwelu. Mashini, nazo na zizo, msijua amba ne zi passeport biométrique zinu, zinu zisa mashini za ntrini, ha haraka. Est-ce que raisi wa daula wakati airongoa, est-ce que zi études zifanyulwa, avant ou après, na wantru walio, be naka raisi wa daula arongoa, karema ratria ndziani, rapousse, est-ce que harimwa i budget ke prévulwa, amba ne, i logistique ini, ide, ijo hentsiwe tsena wajau Ndzuwani na Mwali, zo ntrongo lako lazima ni, iyo nde rôle ya opposition, ya ufanya, ijo irendeni, itunde kakula ntrongo ya hufaidisha intsi, ijo ingili hendziani. Wotsaha uke opposant. Ta intsi kuishi, ta maraya kuwashi, ta zo wazindra kuzishi, ujo wambiye ntrini meso. Weheya pvavo, ujo djipare mbane, usizingaja udzahu tu. Voilà, kapvwala ngina. Oh, monsieur le directeur, on change pas une équipe qui gagne. Rikubaliana pia ma, wakati unu ra harumwa o village de Kavu. Na yo équipe ndi yandesao, be tsi nde mfaume ikiwahe. Waitria ndziani, asinyi décret, arongoa, ritrie ndziani, wasi be équipe kesi gagne. Risikia ngono ngono, tsi hale kutoka gouvernement, wasi ya ntrini ndo mbo mfaume. Kawasi wala ngina. Naam. Wala nga umashaka liyo swafi kao hata wahu ya enshi. Haukaya wananyasi walio pvondze, kwatsu mrihizani mwafanye za lazimu, he namna ya mastehi. Sha nga mashaka mendji yadjiriyo, haswa kamwe nde manga, riwa unaweza kaza uhundra wewe Marseille. Haizo tsikandza ndjuwe ukaya, ngapvo wandru walo Farantsa, waona umbwana hasibabu Azali woyi. Na heni sa mwendao, haweni sa raisi endao, nde na ondrwa djina, ngwendo wanika ondrwa djina ikao kwatsu harumwa ze mbwana izo, ze dhwamana wandzao watrendeze, kwatsundra ze shwabaha zawe hantsi, zila ikao ndo mwandzo mze hantsi. Mfano nde consul ya Marseille, ketsu shinda taba. Ye ba pvanu hata rangu pvala, hata pvanu kamtsu shinda mwarenga msomo. Ukana wandru mwandzo mwatrendeze. Tsi ndo walazimu. Walazimu mfanye hazi nyinongo, yapvo kamtsu watamanani, zinka sum maruani mbapvi ya basa. Naridjibu mana masuala ya sawasawa. Nabili, urongoa amba ne, on ne change pas une équipe qui gagne. Na équipe ilio leo hali ya hauso namba kaisi marqué. Yaani tsi équipe itiwa mabiti. Ndi halilo. Kavu, kavu. Usina mamba aruwa mi ntso mwambia nsimba o raisi wa daula wasiya ntrini, ntsirongoa, encore une fois. Tsitsomba rais wa daula wasiya harumwa marengo halini mana iyo tsi adabu. Mana ndrongo tsi adabu. Opposant tsidjo mwambiye. Wami mana tso mwambiye harumwa tengwe halini, mana mudjo hadisi nezi lera piya be. Tso nana mwambiye. Trongo moja rintsaha nirongowe. Harumwa iyo. Wantru tso komba ne mpare bahati u rais wa daula amtsawani mdje murtsendreye. Musifanye ndziro rakara rajutsa. Au namrekebeshe ya mavote yani, leo yaliyo pvanu, ndezo zirongowao. Ile kaivo, ile kaivo, ikaivo. Au mrekebeshe ya mavote, au kamba ne kamsono hana harumwa ezisiwa. Au kamsono hana harumwa mabavu. Mana nsamini, amba iyo, baishe kuspara shuntu meno na hangu, beha mono na kula siku, roho yo kana twama. Narelewane fethi ha uzuri. Tsisiva wasiya u rais wa daula. Ntsiva bahati, ntsiva wasiya, de wo watso pare bahati watsaulwa. Ukana ka utsaulwa waziri, pvanu lo mwendze, au neheka wa ndrani mwa isirikali be utsengeledzwa pvwangina, ngaliya taudjise mana ntrini, rapara wakati mbaka pvwasi. Yo ntsi kaivo. Shadjiri ntrini, utwaliye haraka uruve shuwara. Udjidjise mba mana ntrini, ilo mba ne wami waziri, wala kapvwasi mtru anidjuwa pvahanu fulani. Na mwendre. Ngiye harumwa emidji ro na wamtsaumu, harumwa wafanya hasa uka watembeya. Ka ngiye harumwa emidji ya wamukentsi de hatru, tu wamtsende pvahanu. Na yo twabiya mbovu, kapvwasi mtru anidjuwao. Yo ndziro. Donc, ntsifikiri mba ne wakati kwa matona pare bahati, wakati zirongowa, na wake na djirma. Djirma tsile. Pvale, mtru shoka waziri, mwana mtsa mtiti wa maha mititi, bo wakati kwa mano pindi nguwe ile. Uyelewa amba una dhwamana. Mtru shoka mtru mlibwa vura na wantru piya. Donc, ntsifikiri mba ne, wakati wo neka u rais Azali apare bahati asibadili sirikali, wo watso pare bahati wabadiliwa, ntrongo ndezo rwalindao nazo. Kwashuru ufanya piya zitrongo mara moja. Be naruone mba ne, wastapala hufanya jitihadi. Nesha harumwa ze hadisi zini pvanu. Pvanu, uka ufanya siasa tsi nyangu, tsi nyangu. Ufanya siasa tsi nyangu. Na ka kila mtru afanya siasa, yo kekiri, yani huma ufanya siasa kusina fursa walala para ntsintsi. Kula suku mtru djideliya. Mana hali udjipanga omba watso pvendza uka usoni, wana mnyangi na djasipanga amba uke usoni. Yo rongolwa ha lugha ya shisiasa, rongolwa judo. Welewa? Kila mtru mtiliya mnyoringa, mana lile ne rongolwa. So pvendza kemba wede ajuo ziviro do dhwamana ziviro pvale. Wakomori walio Farantsa, nsamini mba ne, halo nazona, ntrongo nara nazona, tsi mpaka nizirongowe, wala mtru kadjifahari. Nsamini mba, wasili na trongo ndjema harumwa entsi ini, na wana twama. Falakini, ba, zina trongo zivirao, zo wataabisha. We montsa wafanishi na zivirao hule. Tsika Marseille, tsende harumwa zile zahidjiri pvale suku ile, nihimidiye Mwezi Mngu nishukuriye na wenyewe i Radio Galère, na wantru wavira pvale, ntrongo zile ziviri, ha salama na amani. Be, ndrani ndrani ya mahadisi rayafanya na wananya wale raka pvale, wana haki ntrongo wazidaiwo. Be pvwantru nyimba ni zivira hunu kawasi zijua, wakati uribadiliwa mna wao, tsuwenyesa mba ntrongo kadha halo mwirongo, tsi de halo iliyo, ntrongo kadha halo mwirongo, tsi de halo iliyo. Mengoni mwa zi pvwantru ngo wakantsesha zo, nizitekeleze mbele za uraisi, tsizitekeleza, zingili handziani. Tsina hamba nizitete pvanu, madzi yafanyilwa ndrani, yeka arongolwa mwendze. Pvwantru ngo mba ni wasishuhudia, amba ntrongo fulani, au ntrongo fulani, mtru fulani, au mtru fulani, ntrongo wakantsashi yayo, randru so zitiya ndziani. Yo de le rirongowao. Ari musinlumu, musinituhumu. Bari kartsu ya rivwa mahadisi, mahadisi kamana kartsu yafanya namna lazimu. Nami mundru muna ntrongo tsizirongowa. Nanyi mtsizona mba ne tsizirendeni tsizifanya. Haswa twani. Wananyasi walo Farantsa. Mtafadhwali, rikubaliane, amba entsi ini yatru rontsi. Ini yatru rontsi. Rahe morongodza na rongodza ali ya ukamba ne, wanyu risimkiyani zo mrongowao, na wasi musona zo rifanyao. Ziviri nayi, na muradabishe ha adabu. Be ha ukamba ne, kula pvwa imoja mfano dhwamana hule, wantru wangiye, wampwesheo, litsi ndjema. Litsi ndjema, be, kushundru ziya mtru lile rongwa pvanu, apvasa pvanu. Lo pvwasila wantru wasirenga mabunduki wahiwa maraisi, pvwasila mtru atsadzunye raisi sembe amuwe. Kila mtru hana twabia zahe, yedi ya malezi ya mtru mkana baraka. Au, naka pvwa swala langi narujwe mana, karafikiana mba harumwa lera rutsoziya, nasi madzari baki wana miniti 12. Naam. Nakupvendza nituwe mwana mpvavi ulawana na suala tuzungu la prisonnier politique. Mudalo wenyesa pvapvo maraisi wena kwereo. Msifikiri mba pvwa bahati kabla ya 2024 wa ukamba na wa gracier wa. O, hali pvani pvwa ma prisonniers politiques. Ha, na Azadi lo suala djondzi, so lo tsuhambia. Amba harumwa ye mahakama, he. Mahakama ihentsi halini, mana tsisijua shikomori. Tsena na muswamihi uka mana mko. Tsijua la ntsu le tafsiri. Prisonnier de droit commun na prisonnier politique. Harumwa prisonnier de droit commun, pvwa délit nyengi, yaani pvwa mahukuma nyengi. Pvwa mtru adjuruhu mtru, pvwa mtru adjuruhu idaula, pvwa mtru pia, pia, pia ungiaho. Iyo tsi yangu. Wamna kentsi pvani. Iyo, enda mdzise mtru asoma sharia. Aheledze. Na pvapvo, usikubali aheledza tu, lazima udjipange, umdzise mba, ehe, be hali nurongoa. Wami usina mba unu tsi mtru apatana na zinu wananyesa zo pvani. Usina mba halo mba mu ma prisonnier politique. Prisonnier politique, mtru akotsaha uwe mtru tsi prisonnier politique. Yo ilawa, prisonnier politique, ndi wakati wala, hali yangu nelewao. Wakati wala Paris pvale, urongoao mba yezi, kaisenda fete, wamna tsopvendza, neka tsipara intsi, tsirumu halini, tsifanya kadha, na tsopvendza, neka mnu vote président, tsifanya kadha, undo urongoa ufungwa. Urongoa prisonnier politique. Uwo urongoa prisonnier politique. Mana hatsonga afungwa ndi politique ile aifanyao. Ndi mwananya neka unyongo wa shintru ureme mnyawe, au kana fikira la ukamba utsaho uwe mnyawe. Okusena baishe wawe mtru wa siasa, narelewane fete. Baishe wawe mtru wa siasa. Bo fanya kosa amba tsi la siasa, ndi wafungwa, pvapvo wao kurongolwa amba ni prisonnier politique. Una nguo ya ukamba ni wawe mfanya siasa. Wende uwa mtru. Mfano, Mungu naripvwene shari. Pvale wawe kusi prisonnier politique, pvale wawe uwa mtru, ntsirege nirongowe. Na ikao dja wimi pvani. Utia wantru pvani ziri ukentsi uso hadisi ya siasa. Kwa uwa mtru, kwa towa roho, kwa iba shonshantru. Mwanzo wangu narongoa ufungwa, uwo urongolwa amba ni prisonnier politique, yo ndi yangu ankili, insarbiao. Yo tsi ndi yaho. Wao lihidze, watsujo lihidze. Kantsi ya shughuli, tsujo rongoza wapvendza na tamani. Kantsi ya shughuli. Be nsamini. Wala tsirongwa, leo ntsifanya djitihadi tsirongwa dzina la mtru pvani. Nuko ndo ukentsi pare ni urenge, ujua pvanu wanadamu wasivira pvani, urenge ubalilia lipare la ntru. Usumuri, ubalilia lipare, utia pine moro sudhu wanadamu. Ondo ufungwa, wo tsi prisonnier politique. Wo délinquant. Wo délinquant. Lo shizungu urongolwa voyou. Tsarongwa amba ma voyou, tsena ntsurongwa fete. Wo, baishe wa ufanya siasa. Baishe ko urumu ntsi. Au neka usituhumulwa amba urenge shonshantru. Welewa? Baishe ko urongolwa amba uri fulani, wo tsi prisonnier politique. Yo nde pvahanu nakolinda. Zuki wangu, na mrongoa pvani, ariyeledze, ma prisonnier politique, ono mbano wantru ntrini. Pvanu ne pvani, ufanya siasa kusina, wakwapinda, wengi wafungwa, na renge pvozi deni Jacob Zuma. Afungwa Afrique du Sud. Trongo ntrini, aka raisi we ntsi iyo. Wakati alawa raisi, atswaha andradjiledze harumwa mahakama, ahara yakaenda. Afungwa. Afungwa mezi 10 na, maha 10 ntrini, mezi 10 na, maha 15. Imahakama ye ntsi yao, imfungu. Pvwafu wantru, pvwamenya zitru. Pvwa urtso ngwamba Jacob Zuma waye prisonnier politique. Ah. Sha mfunga tsi nde siasa, nde wakati ambilwa amba usilindwa ndo wadjeledze mahakama, zintru ngo utuhumilwa unazo. Mba uzirenda kwazirira kaenda, afungwa. Wo tsi prisonnier politique, mwandzani wangu. Relewana, haya, suala laho. Directeur. Ntsisa tsamaliza mana bwe mana tsa suala. Amba aski raisi Azali wena tima, pvanu ta 2024, ma prisonnier yo tsi, yo, pvali vulishia bweni. We motsa hopvo, tsi ndi wawe, te motsa hopvo le grâce. Ile mtru ifanya mwenyewe. Mtru angiha barua. Umveleshea uraisi we daula. Amba hali kosa nalifanya. Raisi, nisireconnaisse mba tsirende nayi. Natsomia hayi furswa ishara ya shahuva, unswamihi. Imahakama inafungwa pvani. Na ikaka ifanya, avocat wahe, wedjo humfanyilia. Pvapvo djo la wantru, wale rongoa amba société civile, walo mona raisi, wamwambia amba, neka umswamihi mnyaole, labda ntsi itsoka harumwa utulivu. Pvapvo raisi werenge isatuwa yo. Tsi nde waye mwenye unafanya likosa langiha olibarua. Tsi nde avocat wahe nda msaribia afanya. Tsi nde wao wamvenzao. Wamdailia udwanda wafanya ntrini. Bidi hungia Facebook mweherongoa na huntrini na hapiza na hutowa fatiha. Na mtowe. Nsamini mba djeli wakorenge, mtru akorenge initiative. Arongoa, mba nanswamihilwe. Atsosamihilwa. Nsimba ni mfano. Pvo wananya pvani ntrongo zindzi wapara. Nsi, harumwa nsila harumwa mvao pvapvo. Mbushefete. Wala tsirongoa dzina la mwananya wo pvanu. Na mi ntsifikiri mana tsopara bahati yake hadisini. Wakati akiya Djanfar abuliwa, Djanfar vice-président, aswa mi hilo aniri, basi wami, sona mari hali ya Djanfari, na zanipara wami, ntrongo nde yoyo. Mana tsi raisi amswamihi Djanfar, amkanswamihi tsomba, aha. Vavo hoho uliyo, usingalia mtru wa ustaarabu wa sharia, ahangishiye barua, udjeledze, ukamba likosa lilo hukumulwa nalo, watsomia ufutwa wa mahakama, wahinvelesha lo wami, nsihuva waminifu, mba nsilivenga nalelehe mbeli za uraisi wa idaula. Ina mezi mili, karegea anjibu. Naam. Directeur, haukineza mfikiri ndele suala la mwiso hau ntsudjua. Rangu hadja mwe matangazo, wandru ngwahisio ka yemba matangazo ya twaifa, ngepvao ngayo. Sha ngapvo usikitifu uka wandru hazi wao, tsi ndo wa twaifa bahi wa Radio Komori na Télé ya Komori, sha watrangazadji ngwazingarao na iharumwa entsi inu, haswa harumwa miva ya salaire, harumwa miva ya zana za urumia, harumwa zihazi zinu, na mndru ngono kana huandza upwengayo. Ye pvanu ezi zingiri ziliyo baina haho na waziri, hata matrangazo hata pva hatsokiri wenda usoni. Namtsanganye masuala. La mwiso, mana wakati kausi, malivo yayo. Tsomba nao. Yende taitsongesa amba mengoni mwa idara zilo mazo kazangaliwa filtré. Yo uhakikifu. ORTC, mana pvwa wantru lomba kauswa pva mrongo, mana pvwa namna zilio mara motsa rivitse zitrongo zatru za shipolitiki usizikubali, mana pvwa namna zilio ma wantru ilio ma wasorongoa yontsi ya heli ya shitrwani, neni radio ya daula. Zitrongo zo wami tsiri watsambilwa zo, be hurongoa ya mtru ya muheli ya shitrwani, yo le ni hara yao. Na kapvwa wantru wasubutu wo, ndepvo ilio wamkinishia mudiro watoa i amri. Pvapvo usijolawa waulishe lidago, harusenda consul. Marseille. Ndole. Monsieur le directeur, utso swamine ridzise masuala mana yani nde masuala ya kawastangu, kawastangu. Ora iza wori sirenga risizi ya baba. Suala la handa langu nde harumwa nde suala la Monsieur Nabili ya haudzisa baada mesomba pvwa peut-être changement ya he gouvernement. Pvwa mawaziri ikao mane waudia worongoa makawasi pvolwa izi moyen, kawasi ne zinafasi za ukamane wa réaliser zi ntrongo zao, ni hau, zi hazi zao kama ndo wapvolwazo. Risisha harumwa i grâce ni irongolwao. Hali pvani i grâce ni yo djotolwa kabla ya jugement, mana risisha ma wantru wengi, wani warongolwao supposé ikao mane nde ma prisonniers politiques, wengi mwao kawahukumulwa raha. Suala langina, nde harumwa ishiva sha nkoki, pvwana acte ikao mane hidjiri pvo zuzi mwananyatru Inzaki ikao mane afu baharini. I nkoki kaisi prison idunga izi normes. Inzaki hufa yahe taupara pvasani. Ina fiti fiti. Yani ha lugha ya shindzuwani, mbane karisijua, wandru wasituhumu, ambane mkinishiha. Pvuka ntrongo ikao mane kazalingana, taupara pvasani kapvwasi mtru ikao mane nde afanya déclaration ya hutoa izi ntrongo zo namna ikao mane nde zaidjiri. Suala la mwiso, wananyatru wa Komori, walio Bushini, hata upara pvasani, ikao mane watsopvendza wa rentrer, ina hale swafi, raha kawashinda wasuli makazini hao. Hali pvani lisuala lilo wanyu mnalo harumwa i, mba msina nalo mbio, hau wafikiri wa majawabu mba mi tsisinayo. Tsena majawabu ya jeshi afa harumwa i hazi yahe. Mana rielewa fete, amba encore une fois, wananyahe majeshi rizono, wamuhishimu, kabla wahumdziha harumwa e place ya Mroni. Warongwa na zahidjiri, wamrendeni wamtoso zi nguvu zahe ziti harumwa lijeshi. Encore une fois, mwananya journaliste, pvapvo ideli nirongoa. Naritawe, inde constat nderifanyao. Be adunga ntrini. Ndeli narongoa amba djeli rakwelewa. Wasuona wanyahalu warongoao, be kwa toujours upala wantru wajipanga. Mana rime rijue wantru wanu wafao, wala karisina rapara maelezo, ndo wafujeje. Lirongolwa mantrini mouvement ya société civile neutre, yo kayakana siasa, yo kayakana couleur ya siasa. Pvani hatwari, na kaujo usifanya mouvement yaho ini na pvalo upanga couleur ya siasa wipaha, wami tsitsoho pva nafasi. Wamna ka uwadza ho neutre jidai, zile unafu hunu, unafu hunu kariselewa. Kulana na nanya swala Bushini, swala lo tsindo lijibu, mana sifikiri mba ni sirikali waka wajeledza harumwa i swala lilo, namna wafanyao zintrongo pvantru mba tsindo zijua pvani, tsindo zeledza ha uzuri. Swala la mwando lika i grâce. De grâce. De iyo halilo haliwaminelewao. Haliwaminelewao. Mba grâce yo uja mana yo vinga. Kawono décret ya mwiso ili yalawa. Yo vinga mbani fulani kadha kadha adzwala pvahanu fulani. Akafungwa na mahakama fulani. Shifungo fulani. Rais wa daula arineni amswamihi. Kakapvala wazifungo, rais wa daula kaje huswamihi. Nde mana nambiya wafanya siasa, wanyu wandzani wahe, wantru mudjihasibuo. Mba nyu mvendza Sambi. Mana msimuhada na uhada djema zahe. Neka mna nguvu, na mfanye djitihadi. Tsena na mfanye djitihadi, rais Sambi pvahanu aliyo, ahukumulwe, ajunani mbani, arendre au karendra. Kamtafadhwali. Neka musurongoa mbani afungwa ha siasa. Badi pvapvo yo kakalitengene wantru wadaiyo. Neka musurongoa mbani asidhulumulwa amba arenge au karenga. Yo kakalitengene wantru wadaiyo. Tsizirongowa. Nsamini mba u avocat wa Sambi, kasimwambia Sambi zikweli. Wala, he, Maître Mahamudu kasina avocat, harumwa ntrini. Tsidjibula na mtru pvozi mbari, tsidji kolari waye député en même temps waye avocat. C'est différent. Maître Mahamudu kaparo kana haja ya siasa. Aka harumwa dossier ya président Sambi, pvwaja vote, amwambia mba mbali foto laho, narumi mba nde wawe na katsi paro ufalume djo nuhubule shivani. Point barre. Kayakiri kapara zivote, kapara za hurongwa. Kamumtowa, mwarenga wangina. Wanyu mumvendzao, mumdeliyao. Ije para na bahati mba waye ndo avocat wa Sambi, wa Salami, samahani. Kambuzza, beni maha miraru, tsidji maha minne, trongo nde uyo uyo. Mwaona mtru wangina, au avocat kawaka waili, kawaka wararu, wabadilana fikira. Mahakama yafanyishiha. Iyo, nde trongo lazima nifanyulwe. Bitsu kinsu no twahi, mwilatsi antru wakati. Maana wakati usenda na pvwana mwananya atambiho pvahanu aliyo. Mtru ufungwa, yo tsi nyangu. Mtru uprivé liberté yahe, yo tsi nyangu. Donc, wakati uja, wantru mudjinasibuo na huka kwelu. Amba wanyu wandzani wahe wa raisi Sambi. Sumana hadisi pvanu. Siku tsi kari mwatengu. Pvwatolwa hadisi, ushuhudi kiyama kiyo yangu yani. Miongoni mwa wantru wale, wako kula suku. Harumwa marengo mba simdeliya Sambi nalidjuwa. Bwana warongoa amba mtsimdji Sambi wo. Na nibauhe. Na ndazungu wantru wahe. Wamidjuwa bwa mtsi Sambi. Kula suku ne mozi ngwa pvanu mba, wantru nasi muhada Sambi na djema zahe. Onyo ngwamba Mahamudu Salim wafona hanyo. Ona djau, zo kwelu. Tsizikiya, wami. Kana suala langina? La maministri, kama nende kasi vule zinafasi. Zo ntrambo. Zo ntrambo. Angalia, nuhambe trongo tsiyo. Angalia, ministri udu harumwa siasa, harumwa yezi, maministri wadu wa décidéo. Usibaki urendeni. Usivolwa zinafaka, usibaki urendeni. Nzaho. Kaikoso, kamba karisi elewana. Volwa harumwa ekipu. Bikusi lazimu djo kentsi ngwamba mwananyama natsafanya ka. Baba, kwaremwa nguvu. Hakwelu, djivure wende dzaho. Nidja harumwa hadisi yaho yo Nabil na yaho, yahe ORTC. Sisi wafanya bilan ya ORTC pvanu. Na wami nsimwambiani wananyangu watrangazadji, amba tsielewa ntrongo nyengi, yani, ifaida mlo ne harumwa intsini. Mana nsamini mbani, beshe kamusiparezana, wengine hanyu kamsina mshahara, musifanya trongo zini. Na mngalie ndo wana ntrongo wani mngiyo halini harumwa zi Facebook zini mwahi watowa, wadzama, ya herongolwa hule siku zini wasi uijua. Nsimwambiani mba, miongoni mwa wantru wadungo Facebook zanyu zini raisi Azali. Trongo nyengi wezona harumwa zi Facebook zanyu zini. Musifikiri mba kamusifanya trongo yendza maana. Problème, lazima wani wadjau mwirekebeshe. Hautumeni mwezi umbani, labda siku ntsi tsokana nafasi mpare mfanye zi hazi zanyu. Wami hunu ORTC, wami tsi ntrini. Tsisina nguvu, amba nentsu nashindane na wantru, lo mbani ndo wanirumao. Wala mi tsisina problème wami na waziri wangu. Alhamdulillah, waswelewana. Falakini, wakati navolwa zidhwamana zini, mtru anamba zidhwamana zini, tsi hadisi wami na waye. Tsimwambia raisi we daula, lazima ni, wenda nambia rabu samahani. Amba nsuhuruma harumwa ORTC, wende wabuze, umwendeleo wa ORTC. Tsi, ni kalima nambia londrani, tsi sahi ORTC yahibulwa mtru akia maore de télé ya ntsitsiyo. Kore, moja pvapvo, tsi tsaniki halilo. Amba swifa ya raisi, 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 raisi. Ni pvo wantru kawadziya zizo, pvo wantru wadziya amba télé hibulwa raisi asifulwe mtsana na mauku. Ile feuille de route inavolwayo. Nabili, tsatsofanya na katsi ndizo zinavolwazo. Alhamdulillah. Nisirenga ushabaha unu, nishukurie, wananya rafanya hazi ORTC, taupara pvanu, pvale lwazinyesa. Harumwa takriban na siku pvani, tsisenda consul wami. Tsabla ma nsenda consul. Nsenda na zanuhusu zangu. Za maesha yangu harumwa ntsi ya Farantsa. Nsenda harumwa msomo wangu. Harumwa formation ya l'école, administration ngolo matini, ENA. Zo nakauzikiya zo zaho, mtsisenda, welewa? Donc, ntsipvoshela marahaba wananya wa ORTC, mahamili radungamana, namna wanipvahara, mana leo neka uzizenesa vavo, amba isura RTL ingia mapitsi, ingia sura nyumeni. Ndipvo wafanya hazi wanikubali rafanye hazi, rafanye hazi pvwamoja. Donc, zi ari ari zo za consulat, za zizo tsi zangu, zo ndjuwao, ka Mngu apvendze, Mngu anibulie ndziya ha salama salimina, nende harumwa misomo iyo, rasome, djo rifaidishe ntsi yatru. Djo rirumishe ntsi yatru. Mana yo, izi likoli zilo mbane, zo za ustaarabu, wantru hela vavo, wantru kana maarifa mengi ya hujua namna mtru avingao wantru. Kaka pvwa suala langina, namkera rizie vani, mana lera rikarivana lera tseni para lera na dakika 6, nimvosheleni marahaba, na hwamia Mwezi Mngu mbane, tsapvua mwaha, hauka amba mi tsila hulumulwa amba mupvua mwaha, ngwadja nemba zina zirongwa vani zikena faida na intsi, na neka tsikoso, tsirongoa mtru vani, audhiha, musamihi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wavulishizi na watsungizi watukufu ilo mabishili mustahamili hata rimaliza ya majadiliano yatru na bwana mudiru, mwananya Hafi. Ritsomvoshelani marahaba, rimwambieni na tsena amba Mungu amtukuzani, amhafadhwini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.